بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه إلى يوم الدين، وبعد. الإيمان بالقدر. Дала доьгӀначуьнга ийман диллар дуьйцу декъа тӀекхаьчна вай. الإيمان بالقدر бохург Делан къадаре ийман диллар. Дала шен къадарангахь яздинчуьнга, доьгӀначуьнга ийман диллар бохург, цунах теш хилар бохург ду. Къадар хиларах теш хилар, оцу къадарангахь Дала массо а хӀума дӀаяздина хиларах теш хилар бохург ду иза. 28-гӀа байт ю хӀара. وبالقدر المقدور. Дала доьгӀначу йозанах, Дала билгалдинчу къадарах أيقن, тешна хила хьо. أيقن боху, آمن بالقدر المقدور бохург ду иза. آمن بالقدر المقدور. Дала билгалдинчу къадаре ийман дилла ахь. وبالقدر المقدور. АллахӀа билгалдинчу къадарах أيقن, теш хила хьо, цуьнга ийман диллина хила хьо. فإنه, баккъала а, и къадар, دعامة عقد الدين, бусалба динан туьтешший бух бу хьуна, туьтешший гӀортор ю хьуна. والدين أفيح, ткъа бусалба дин шуьйра, доккха а ду хьуна. أفيح боху, واسع бохург ду. Шуьйра ду иза, доккха ду иза. Яъни оцу динехь дуккха а Ӏамалш ю, тайп-тайпана Далла муьтӀахь хиларш ду, тайп-тайпана Ӏибадаташ ду, сийлахь даккхий тайп-тайпана хьукманаш ду. Амма и дерриге а хьукманаш цхьана баххашна тӀедоьгӀна ду. Оцу баххашха, оцу гӀорторашха цхьа гӀортор الإيمان بالقدر, Делан къадаре ийман диллар ю. والدين أفيح элира цо, дин шуьйра ду аьлла. Шуьйра ду, доккха ду бохург хӀун ду? Цуьнгахь дуккха а Ӏамалш ю, цу чохь дуккха а Далла муьтӀахь хиларш ду, цу чохь дуккха а Ӏибадаташ ду, дуккха а хьукманаш ду. Делахь и дерриге а хьукманаш кӀаргге чӀогӀа долчу цхьана баххашна тӀедоьгӀна ду. Оцу баххех цхьа бух الإيمان بالقدر, Делан къадаре ийман диллар ду. الشرح, шарх доьшур вай. الإيمان بالقدر, Делан къадаре ийман диллар, هو الركن السادس, ялхолгӀа рукн ю, من أركان الإيمان, ийманан арканех. أتى جبريل عليه السلام النبي صلى الله عليه وسلم. Жабраил малайка пайхамар волче а деана, فقال, хаьттина: أخبرني عن الإيمان, ийман хӀун ду довзийтахьа шена. فقال, хӀетахь жоп луш пайхамар аьлла, عليه الصلاة والسلام: الإيمان, ийман бохург, أن تؤمن, ахь ийман диллар ду, хьо тешар ду, بالله, АллахӀах, وملائكته, цуьнан малайкех, وكتبه, цуьнан жайнех, ورسله, цуьнан элчанашха а, واليوم الآخر, къематдийнах а, وتؤمن, иштта хьо тешар ду, بالقدر, Делан къадарах, خيره, цунах дика долчух а, وشره, иштта оцу къадарангахь яздина вочух а, дикачух а, вочух а. فجعل صلى الله عليه وسلم الإيمان بالقدر, пайхамара къадаре ийман диллар, سادس أركان الإيمان, ийман арканашха ялхолгӀа рукна ягар ю. والإيمان بالقضاء والقدر هو, Делан кхеле а, къадаре а ийман диллар бохург, الإيمان, ийман диллар ду, بعلم الله, дерриг а хӀума АллахӀан хууш хиларе, وتقديره الأشياء, цо массо а хӀуманаш дуй, уьш ша хила доьгӀна хиларе, قبل كونها, уьш хила а хилале хьалха. وبأفعال الله جل وعلا, иштта сийлахь везий доллучунна ницкъ кхочуш волу АллахӀан белхашка а ийман диллар ду, وإرادته ومشيئته, оцу АллахӀан лаам хиларе ийман диллар ду, وخلقه, цо дерриг а хӀума кхоьллина хиларе, وإيجاده, цо массо а хӀума хилийтина хиларе ийман диллар ду. فهو أمر عظيم, иза доккха хӀума ду. Къада боху, кхел боху ду, къадар, Делан къадар боху ду. والإيمان بالقضاء والقدر هو, Делан кхеле, къадаре ийман диллар боху, الإيمان, хьо теш хилар ду, بعلم الله, дерриг а АллахӀан хууш хиларах, وتقديره الأشياء, цо массо а хӀумаш хила доьгӀна хиларах, قبل كونها, уьш хила а хилале хьалха. وبأفعال الله جل وعلا, иштта ахь АллахӀан белхашка ийман диллар ду, وإرادته ومشيئته, массо а хӀума цуьнан лаамца хуьлуш хиларе ийман диллар ду, وخلقه, долуш долу хӀума цо кхоьллина хиларе, وإيجاده, долуш долу хӀума цо хилийтина хиларе ийман диллар ду, فهو أمر عظيم. Оцу къадаре ийман диллар чӀогӀа доккха хӀума ду. وفي القرآن الكريم قوله تعالى, сийлахь везачу АллахӀа ларамечу Къуръан чохь аьлла: وخلق كل شيء, массо а хӀума кхоьллина Цо, فقدره تقديرا, богӀуш болу барам белла Цо оцу массо а хӀуманна. فقدره تقديرا, оцу массо а хӀуманна богӀуш болу барам белла Цо, и кхолла а кхоллале, и хила а хилале, и дожа а дожале хьалха. وقوله تعالى, сийлахь везачу АллахӀа юха а аьлла: إنا كل شيء خلقناه بقدر. Къадаре, доьгӀначуьнга хьаьжжина кхоьллина оха дерриг а хӀума. ДоьгӀнарг дуй, цуьнга хьаьжжина кхоьллина оха дерриг а хӀума. Къадаре хьаьжжина кхоьллина оха массо а хӀума. Ай, вуьшта аьлча, цуьнан маьӀна хӀун ду? قدر وقوعه. قدر وقوعه. И хилар АллахӀа доьгӀна хилла. وشاء وجوده. И хилар АллахӀана лиъна хилла. وخلقه. И кхоллар АллахӀана лиъна хилла. وقدر صفاته. Оцу доьжна долу, хилла долчу хӀуманна куцаш билгалдина АллахӀа. ووقته الذي يقع فيه. И маца дужур ду, и хӀума маца хир ду, хан билгалйина АллахӀа. كل شيء, цундела массо а хӀума, فهو مقدر, доьгӀна ду АллахӀа. АллахӀа яздина ду, АллахӀа билгалдина ду, АллахӀа къастийна ду, من جميع الجهات, массо а агӀонашкахула. Хьалхарниг, من جهة العلم به, и хӀума дужур дуй хаар агӀонгахьа билгалдина ду иза, ومن جهة كتابته في اللوح المحفوظ, иштта Лавхьул-Махьфуз чохь дӀаяздина а ду иза, ومن جهة مشيئة الله له في وقته, и хӀума дужур долчу шен хан чохь АллахӀан и дожа лаар агӀо юй, оцу агӀонгахь доьгӀна хӀума ду и, яздина, билгалдина ду и, ومن جهة خلقه وإيجاده, и кхоллар а, хилийтар агӀонгахьа яздина, доьгӀна, билгалдина ду иза. فكل شيء, цундела массо а хӀумана а, له صفات, аматаш ду, куцаш ду, جعلها الله له, АллахӀа цунна делла. لا يزيد عنها, оцу АллахӀа деллачу куцашла сов долуш дац и хӀума, ولا ينقص, я цулла а жимлуш, лагӀлуш дац. فهذا شيء مقدر, цунах олуш ду и доьгӀна хӀума, цунах олуш ду иза билгалдина, яздина хӀума. كما قال تعالى, сийлахь везачу АллахӀа ма-аллара, في المطر, стигалара догӀуш долчу догӀий хьокъехь: وما ننزله, оха стигалара лаьтта тӀе доссош дац и, яъни догӀа ду-кх иза, إلا بقدر معلوم, билгалбинчу барамехь бен. Билгалбинчу барамехь бен ца доссадо оха и догӀа. Вуьшта аьлча, стигалара догӀа лаьтта тӀе доуьйту оха лайшна, церан хьаште хьаьжжина, على حسب المصالح олу, على حسب حاجة العباد إليه. Лайшна оцу догӀане долчу хьаште хьаьжжина доуьйту оха. Оцу аяте ладоьгӀча, المطر, догӀа, معلوم الكمية, мел догӀур ду, моццул догӀур ду хууш билгал ду, ومعلوم مكان النزول, и догӀур долуш йолу меттиг хууш ю, وقت النزول, и догӀун йолу хан хууш ю. فهو معلوم لله تعالى, сийлахь везачу АллахӀана хууш ду иза, من جميع جهاته, массо а агӀонгахула. Массо а агӀонгахула цунна и хууш ду боху, цунах дерг цунна хаарца а хууш ду цунна и, Лавхьул-Махьфуз чохь яздина хиларца а хууш ду цунна иза, тӀаккха и хила шен хан чохь цунна шен лаам буй хууш ду АллахӀана. فما من شيء, цхьаьллиг цхьа хӀума дац, إلا والله جل وعلا علمه, АллахӀана хууш долуш бен, وخلقه, цо кхоьллина долуш бен, وقدره, цо доьгӀна долуш, цо билгалдина, цо яздина долуш бен. لم يوجد بدون خلق, цо кхоьллина а доцуш хилла дац хӀумма, ولا من غير سابق تقدير, хьалхе дуьйна къадарехь билгалдина доцуш хилла а дац хӀумма, ومن غير أنه مكتوب في اللوح المحفوظ, Лавхьул-Махьфуз чохь яздина а доцуш хилла а дац хӀумма, ومن غير أن يشاءه الله جل وعلا ويريده, АллахӀана лиъна доцуш хилла а дац цхьа а хӀума. فأمور الكون, цундела хӀокху дуьнен чуьра хӀуманаш, ليست فوضى, низамаза дац. Фавда боху, низам доцуш дац боху ду. Фавда боху, гӀурт боху ду. Фавда боху, кегаделла бохург ду. فأمور الكون, хӀокху дуьнен чохь хуьлуш долу хӀуманаш, ليست فوضى, ша-шен хуьлуш гӀурт бац. وإنما هي منضبطة, ма-дарра аьлча, и хуьлуш долу хӀуманаш низамехь нисдина ду, низаме хӀиттийна ду, بتقدير الله لها, АллахӀа шен къадарангахь билгалдина хиларца, яздина хиларца, وإيجاده لها, цо и хилийтарца, ومشيئته لها, цунна и хила лаарца, بصفاتها التي هي عليها, хилла долчу куьцехь. فهذا أمر مهم جدا. Оцу кепара цунах кхетар чӀогӀа коьрта хӀума ду. والإيمان بالقدر والقضاء. Делан кхеле а, къадаре а ийман дилларехь, ضلت فيه أفهام, кхетамаш тилла, والقدر ضلت فيه أفهام, цу тӀехь цхьаболчу нехан кхетамаш тилар новкъа делла, цу тӀехь цхьаболчу нехан ойланаш нийса некъа тӀера тилла, وزلت فيه أقدام, нийсонна тӀера когаш шершина. وزلت فيه أقدام боху, цунна буквально олу, ма-дарра маьӀна дича, когаш шершина цу тӀехь бохург ду, вуьшта цунна хӀокхахь дан догӀуш долу маьӀна гӀалат бевлла бохург ду. وزلت فيه أقدام, цу тӀехь гӀалат бевлла. ممن لم ينظروا, ца хьаьвсинарш. Муьлш бевлла гӀалат, муьлш хьенан кхетамаш девлла оцу тӀехь нийса некъа тӀера тилар некъа тӀе. ممن لم ينظروا, ца хьаьвсинчеран, في الآيات القرآنية, Къуръан аяташка а, والأحاديث النبوية, пайхамарийн, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисашка а. وإنما اعتمدوا على عقولهم وأفكارهم, шайн хьекъалшна а, шайн ойланашна а тӀетевжинарш бевлла-кх цу тӀехь гӀалата а, нийса некъа тӀера тила а тилла-кх уьш. فتخبطوا في القضاء والقدر تخبطا فظيعا. Ткъа и нах, яъни шайн хьекъалшна а, шайн ойланашна а тӀетевжинарш буй, уьш чӀогӀа ирча кегаре бевлла. فتخبطوا في القضاء والقدر تخبطا فظيعا. Кхелах а, къадарах а долчуьнгахь чӀогӀа кегаре бевлла уьш, чӀогӀа кегаделла церан гӀуллакх. وهدى الله أهل السنة والجماعة, амма АллахӀа ахӀлу-сунна вал-джамаӀа нийса новкъа нисбина. فآمنوا به, хӀунда аьлча цара оцу къадаре а, къадое а ийман диллина, على الوجه الذي أراده الله, АллахӀан лиъначу куьцара, АллахӀан лиъначу тайпара. وفرضه على عباده, цо шен лайшна парз дина тӀедиллинчу кепара ийман диллина цара цуьнга. بموجب نصوص الكتاب والسنة, Къуръан чуьра, суннат чуьра аяташа а, хьадисаша а ма-бохху ийман диллина цара. كعادتهم, гуттар а ма-диллара, في جميع أبواب العقيدة, Ӏакъидатан дерриг дакъошкахь. Яъни, вуьшта аьлча, оцу къадаехь, къадарехь, оцу къадое, къадаре ийман диллина ахӀлу-сунна вал-джамаӀато. АллахӀан ма-лаъара. АллахӀа шен лайшна тӀе ма-диллара. Къуръан чуьра аяташка а, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисашка а хьаьжжина, كعادتهم боху, яъни даимна а бу уьш иштта, في جميع أبواب العقيدة, Ӏакъидат юкъа мел догӀуш долу дакъошкахь, яъни Ӏакъидат юкъа мел догӀуш долу абвабаш дуй дакъош, оцу тӀехь даимна а бу уьш ийман дуьллуш, АллахӀан ма-лаъара, АллахӀа шен лайшна парз ма-дарра, Къуръан чуьра аяташа, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисаша ма-аллара. والبحث في القضاء والقدر, кхел а, къадар а талларо, يتضمن, чу лоцу, أمورا كثيرة, дуккха а хӀума. Къадаи, къадари хьо таллам бан воьлча, къадаи, къадари хьо хьежа воьлча, цуьнга ладогӀа воьлча, хьо и Ӏамо воьлча, يتضمن, цо шена чу лоцу, أمورا كثيرة, дуккха а хӀума. والحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه إلى يوم الدين.